Who am I? I know. They know. I am authentic. I am myself. Without embarrassment. Without fear. What do I find here? Inspiration. Friendship. Community. Belonging. Learning. Laughing. Exploring. Growing into who I want to be. In a place where I am challenged. By others and by myself. Quietly determined. To evolve. To understand. To take on the world. Who am I? I am me. สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การไลฟ์เซสชั่นเป็นครั้งแรกนะครับในปี 2022 นะครับสำหรับการไลฟ์เนี่ยจะเป็นลักษณะของการที่ทางเจนเนี่ยก็จะเชิญทางดีเรคเตอร์นะครับของทางโรงเรียนต่างๆในประเทศอังกฤษอเมริกาแคนาดาแล้วก็นิวซีแลนด์นะครับมาพูดคุยกันครับโดยในช่วงระยะเวลาในช่วงนี้ในเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับเราจะมีการเชิญโรงเรียนมาจากประเทศอังกฤษสหรัฐอเมริกาแล้วก็แคนาดา3ประเทศด้วยกันรวมทั้งสิ้น20โรงเรียนเลยนะครับสำหรับวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณซาร่า บอลแมนนะครับเป็น Director of Marketing Admissions จากโรงเรียนหญิงล้วนที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษนะครับเป็นโรงเรียนที่น่ารักมากครับชื่อโรงเรียน Harrogate Ladies College นะครับซึ่งเป็นโรงเรียนที่ในประเทศไทยก็ถือว่าเป็นที่รู้จักนะครับตั้งอยู่ในเมืองที่น่ารักนะครับยังไงเดี๋ยวเราไปฟังคุณซาร่าพูดถึงโรงเรียนกันนะครับในระหว่างที่เราไลฟ์ไปเนี่ยถ้าผู้ปกครองหรือน้องๆมีคำถามก็สามารถสอบถามได้นะครับ Good morning Sarah, how are you? I'm very well, thank you, Seth. Thank you very much for introducing me and for inviting me to join you today. I'm really delighted to be able to join you. I'm sorry that we're not able to be there in Thailand with you this time, but hopefully the next time when we meet, we will be able to all meet face to face again. But in the meantime, I'm delighted to be here today. Thank you, Sarah. So does it mean that normally you come to Thailand every year? Yes, either myself or our headmistress. She likes to come to Thailand when she can to meet prospective parents and pupils, but also she likes to come to meet our current Thai parents so that she can meet them face to face and give an update on how the girls are getting on and really sort of build that relationship with them. So we've all missed our trips to Thailand, and we hope that we'll be there again soon. Thank you, Sarah. May I speak in Thai a little bit about your speaking? ก็ปกตินะครับคุณซาร่าหรือว่าทาง Director ของวินครับก็คือเนื่องจากว่าเขามีคนไทยอยู่มานานแล้วนะครับแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ปกครองกับศิษย์เก่านะครับคุณซาร่าเองจริงๆก็จะมาเมืองไทยเกือบทุกปีนะครับแล้วก็แต่ว่าในช่วงของโควิดเนี่ยคุณซาร่าก็เลยใช้วิธีการไลฟ์แทนนะครับเป็นไรก็ตามก็ถือบอกได้เลยว่าโรงเรียน Harrogate Ladies College เป็นหนึ่งในโรงเรียนที่นักเรียนไทยเป็นที่รู้จักนะครับแล้วก็สร้างนักเรียนไทยมาเยอะพอสมควรเลยนะครับ So Sarah, in order to start the presentation, may I ask where is Harrogate? So Harrogate is in the centre of the UK. I have a map on the presentation which will show it a little bit better, but we're a couple of hours, 2.5 hours from London by train. So if that sort of gives everyone a sort of a bit of an idea as to where we are. Nice. All right. Shall we start the presentation yes, then? I will do. Thank you.
แล้วก็ระหว่างพรีเซนต์นะครับที่คุณซาร่าจะอธิบายเกี่ยวกับโรงเรียนนะครับเราจะเป็นลักษณะของการแปลให้ผู้ฟังชมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าถ้ากรณีที่ฟังภาษาอังกฤษอาจจะไม่ได้ถนัดนักนะครับทางผมจะช่วยแปลให้รวมถึงถ้ามีคำถามก็สามารถส่งเข้ามาได้ด้วยเช่นกันครับ Sarah, you're ready. Okay, well, thank you again, Seth, for that introduction, and thank you to everybody who's joining us today. My apologies that I'm not able to speak to you in Thai, but Seth will very kindly translate for you. So let me start by telling you a little bit about. Wait a minute, my screen doesn't want to move on. There we go. So let me start by telling you a little bit of background information about Harrogate Ladies College. So our school is 125 years old, and as our name suggests, we are a school for girls only. So we currently have around 300 girls in the school aged between 11 and 18 years. And this is a picture of the front of our school. It's also behind me today. And as you can see, we have very beautiful buildings. I often think that they're very British buildings. And I often say to parents, if you're going to send your daughter to the UK, send her somewhere that feels very British. And I think that our buildings do that. They're very beautiful. And it's a wonderful place for me to work, but it's a wonderful place for the students to study as well. This kind of style is kind of like a building in the north, right? Kind of in Chester, in York, or in Harrogate, this kind of building, right? It is. It's a very traditional looking building, and I say it's a very beautiful place to be able to live, work, and also for the pupils to study. I think it's also though important to say that although we have old buildings, we do have modern teaching facilities. So we have old buildings. We're old, but we're not old-fashioned, and I think that is something that is quite important to make sure that parents and pupils understand. We'll summarize later. We'll be showing the modern teaching facilities first. All right. Yes. Please go ahead. Thank you. So Seth asked me at the beginning there about whereabouts we are in the UK. So this red dot here, this is our school. So as I mentioned at the beginning, we're about 2.5 hours on the train from London. So we would go to London for the day. I like to go to London for the day to go shopping, and we can easily go for the weekend or to go sightseeing to London. I think that there are a lot of benefits of not being near London. The traffic in Harrogate is a lot better than it is around London, and the air quality is also much better. For our international pupils who are joining us, we have really good transport links. So we are 15 minutes from Leeds Bradford Airport. There is a shuttle flight from Leeds Bradford that goes to Amsterdam, and some of our Thai students arrive via Amsterdam Schiphol Airport and then fly into Leeds. We also are about 90 minutes from Manchester Airport, and some of our Thai students again will arrive via Manchester Airport. Whichever airport students arrive in, whether that's Leeds, Manchester or Heathrow, we will arrange to collect students from the airport and transfer them back and transfer them to school. So students can arrive at any airport in the UK that they want to, that's most convenient for them, and we will arrange that transport for them. Sorry, let me summarize a little bit. ก็สำหรับโรงเรียน Harrogate Ladies ครับเป็นโรงเรียนที่เก่าแก่120 กว่าปีนะครับอย่างในรูปที่คุณซาร่าที่เป็นแบ็คกราวด์ของคุณซาร่าด้านหลังครับก็จะเป็นลักษณะของตึกรามบ้านช่องนะครับที่เป็นสไตล์ทางนอร์ทของอังกฤษนะครับทางตอนเหนือของอังกฤษเนี่ยมันจะเป็นสไตล์แบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเมืองเชสเตอร์เมืองยอร์กหรือว่ารวมถึงเมืองฮาร์โรเกตเองนะครับซึ่งสำหรับในส่วนของโรงเรียนเองเนี่ยคุณซาร่าแจ้งว่าจริงๆโรงเรียนด้านนอกเนี่ยที่เป็น exterior ก็อาจจะเป็นสไตล์เก่าๆมีแบบสไตล์เป็นอังกฤษโบราณหน่อยแต่ด้านในเนี่ยทางโรงเรียนก็จะมีการรีโนเวทอยู่ตลอดเวลาซึ่งจะเป็นลักษณะของการเป็นสไตล์แบบโมเดิร์นนะครับซึ่งจริงๆโรงเรียนที่ดังๆหลายๆโรงเรียนเนี่ยก็จะเป็นสไตล์แบบนี้เกือบทุกโรงเรียนนะข้างนอกจะเก่าหน่อยผสมผสานกันระหว่างความเป็น traditional กับความ modern นะครับ
ส่วนของตัวเมืองของ Harrogate เองเนี่ยตั้งอยู่ทางตอนเหนือหน่อยนะครับจะห่างจากแมนเชสเตอร์ประมาณ90นาทีนะครับถ้าจากลอนดอนก็ประมาณ2ชั่วโมงครึ่งถึง3ชั่วโมงนะครับโดยส่วนใหญ่นักเรียนไทยก็จะบินลงที่แมนเชสเตอร์นะครับแล้วก็จะนั่งรถต่อไปที่โรงเรียนครับหรืออาจจะลงที่อัมสเตอร์ดัมเพื่อไปต่อเครื่องเพื่อเข้าที่ลีดส์นะครับ Alright Sarah thank you Okay. Harrogate itself is a very beautiful place to live and to study. It's a very safe place, but it's also a very beautiful place and there's lots of things to do. So all of these photographs that you can see are taken in Harrogate. We say we have beautiful buildings, we have lots of open parks and spaces, but we also have fabulous cafes, restaurants, shops for the girls to go to, a cinema, theatre. So there's lots for the girls to do. And one of the things that's really important about our school, I think, and that's quite different from some schools, is that we're right in the centre of Harrogate. So the photographs that you can see here are just 5 minutes walk from the school, and the girls in the evenings and the weekends can walk into Harrogate, they can go shopping, they can go to the cafes. We're not like some schools in the UK where you might be outside of the town and the girls need to take transport, buses and taxis to get to the shops or the cafes, and I think that's something that the girls really appreciate, but also I think really helps them to feel part of a British community. These are just some more photographs of Harrogate, and I just thought I would share with you that Harrogate has been described by Tatler magazine, which is a famous magazine. I don't know if it's famous in Thailand as well, but they've described us as the sheep capital of the north, and we've also been voted as the happiest place to live in the UK for 3 years running, and that is to do with the facilities, all of the things that there are to do, but also the safety of Harrogate and also the fact that it's a beautiful place to live as well. Thank you, Sarah. May I ask a little bit about the Harrogate itself? I understand that Harrogate, the people living there are pretty much kind of like middle to high class people. Is that correct? Yes, I would describe Harrogate as a wealthy place to live. You know, the buildings and everything, but yes, I would describe Harrogate as a wealthy place to live. Harrogate is actually a place that quite a number of families, it's very popular with families who maybe were living in London, for example, and once they have children and they want to find a safe place to live, which is very beautiful, families will move out of London and come to live in Harrogate. So yes, it's a wealthy place and it's a very highly regarded place to live, I would say. Dropping because I've heard as well, because normally we send the students to Harrogate for summer course. And some students say that, oh, this is an old people city because many people are pretty at old age. But I think in one way, it's pretty calm and safe. And that kind of the old people are pretty kind in general. Yes, I think so. I think that there are plenty of things for younger people to do. Say lots of good shops, lots of good cafes, restaurants. We're also half an hour from Leeds and half an hour from York. So the girls, particularly maybe as they get a little bit older, they can take the train to York or Leeds at the weekends as well. But yes, you're right. I think you know, older people might like to live here because it is safe. It's a lovely place really lovely place to live and a wealthy place to live. Thank you so much for that information. I will translate later on. One thing, you mentioned that the girls are allowed in order to walk to the town center. And if they are younger, for example, like year 7, for example, they are allowed as well, but as a group maybe? Yes. So in the same way as parents at home would have different rules for children of different ages, we have different rules for the children at different ages within school. And yes, so the younger pupils, so if they're in year 7, for example, they would be allowed to go and walk into Harrogate. Say it only takes about 5 minutes walk, but they would be allowed to go into Harrogate, but they have to go as a group, so they're not allowed to go on their own. And they have to notify their house mistress
where they're going and what time they'll be back. They have to sign out of the boarding house so that we know where they are. As the girls get a little bit older, then they would be allowed out in smaller groups. So the younger girls, year 7, they would have to be in a larger group of sort of more than 2. Older girls can then go just with 2 of them. And when they get into sixth form, they could go on their own. But they still all have to make sure that we know where they are and sign out of the boarding house and make sure that their house mistress knows where they are. Exactly the same as parents at home would want to know where their children are. Sarah, because it is really important for Thai children because they're afraid that when the parents sending them to the boarding school and then they will be in the rural areas, they no building at all, that kind of thing. But I would like to emphasize that your school is kind of town school, so I think so that the perception will be changed and it will be attractive for the girls to go to the UK. But one thing you mentioned a little bit about going to Leeds or to York by train. Normally, I believe they're going by the weekend, right? And they're allowed to go by themselves by signing out. Yep. Yes. So again, depending on their age, and again, very similar to as parents, we would have rules. So the younger girls, if they were going to somewhere like Leeds or York, they would probably go with a member of the house staff. So they would maybe go on a Saturday afternoon and they would all go on the train together and the member of house staff would go with them. The girls can go shopping, but there's somebody in the Leeds there with them. As they get older, when they're in sixth form, then yes, they would be able to take the train, 2 of them together and go to Leeds. So again, it's about making sure that we have rules that would be, I think, normally similar to the rules that parents would have about what their children can do. Thank you so much, Sarah. It's very interesting. Let me summarize in Thai a little bit. ก็สำหรับเมือง Harrogate นะครับเป็นเมืองจริงๆเป็นเมืองชิคทาวน์นะจริงๆเป็นหนึ่งในเมืองที่ทางเจนเนี่ยจัดซัมเมอร์คอร์สไปประจำนะครับเพราะว่าเราคัดสรรมาแล้วว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็เป็นเมืองจริงๆมีชื่อเสียงทางด้านเป็นเมืองค่อนข้างเป็นไฮโซหน่อยๆนะครับเป็นพวกมีเดียมคลาสแล้วก็พวกไฮโซที่จะมาอยู่ที่นี่ซึ่งคุณซาร่าก็ได้บอกว่าจะเป็นลักษณะของคนที่มีเงินนะครับที่อยู่ลอนดอนแล้วเมื่อมีลูกแล้วมีครอบครัวแล้วบางทีเขาก็อยากย้ายไปอยู่ที่เมืองที่มันปลอดภัยขึ้นมีความวุ่นวายน้อยลงนะครับเขาก็จะมาเลือกที่อยู่ที่ Harrogate นะครับแล้วก็ได้รับการจัดให้เป็นเมืองที่เป็นชิคนะครับชิค Capital of the North by Chatler ด้วยนะครับจริงๆเมืองนี้เป็นเมืองที่ปลอดภัยแล้วก็ใจกลางเมืองเนี่ยมันเป็นเมืองเล็กๆนะแต่ว่าก็มีค่อนข้างครบถ้วนครับแล้วก็ที่สำคัญคือโลเคชั่นดีมากสำหรับเด็กที่วัยรุ่นหน่อยแล้วก็อยากที่จะไปช้อปปิ้งไปอะไรต่างๆเหล่านี้ก็สามารถที่จะไปที่เมืองลีดส์ได้หรือถ้าอยากจะไปเมืองที่เก่ากว่านี้ก็อาจจะไปที่ยอร์กได้นะครับอย่างลีดส์เนี่ยเป็นเมืองมหาวิทยาลัยมีแหล่งช้อปปิ้งมากมายเป็นเมืองที่ใหญ่ดังนั้นเนี่ยห่างจากโรงเรียนแค่30 นาทีเองดังนั้นน้องๆที่มีภาพว่าถ้าอยากจะไปบอร์ดิ้งสคูลที่อังกฤษจะต้องไปเมืองที่ต่างจังหวัดแน่เลยมันจะไม่เห็นตึกรามบ้านช่องไม่ใช่เลยสำหรับโรงเรียนนี้เป็นทาวน์สคูลที่ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็โดยที่โรงเรียนเนี่ยตั้งอยู่ที่เมืองฮาโรเกตเนี่ยเดินไปที่ในเมืองแค่5 นาทีเท่านั้นเองนะครับเป็นเมืองที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันว่าทางโรงเรียนมีอะไรนำเสนอในส่วนของ academic บ้างนะครับแล้วก็กิจกรรมเลย Sarah, please move on. Thank you, Seth. So when you're looking at schools in the UK for your daughters, you'll find that there are lots of good schools in the UK, and I know that there are lots of good international schools in Thailand as well. But actually, I think that they are all a little bit different, and they all have a slightly different personality, a different heart in a sense. And so I wanted to try and talk to you a little bit about our personality and what's at the heart of our school. And these words on screen, I am me, are very much part of our personality and who we are. They're actually, the words I am me is our motto in school, and our motto of I am me is actually based on the words that the girls told us when we asked them to tell us what makes our school so special. We've been educating girls and inspiring girls for 125 years.
And that's really at the heart of what we do. We want to inspire the next generation of women, and we want them to realise that anything is possible for them with hard work, determination, and also perseverance. But we want them to be themselves. And these three words of I am me, I think really encapsulate the heart and the personality of who we are as a school. To be able to say I am me is quite a brave thing. It takes real confidence to be able to stand up and proudly say I am me. I think even as adults, it takes quite a bit of bravery to stand up and say, this is me, this is who I am. And especially never more so probably than in today's world where we live our lives often through social media, where anyone can comment on us or judge us. To be actually able to bravely say, I am me, this is who I am, I think is really important. And we think that if we can teach our girls to be able to proudly say, I am me, that we will have achieved something that's very powerful and something which we think will really take those pupils into their lives and will help to shape their lives to come. So I think that is something that's really at the heart of who we are and why those words I am me are really important to us. Thank you, Sarah. It's really interesting. เกี่ยวกับมอตโต้ของโรงเรียนนะครับจริงๆมันชัดเจนอยู่แล้วกับ3คำตรงนี้นะครับ I am me เนาะ I am me ก็คือเขาสอนให้เด็กรู้จักความภาคภูมิใจในตัวเองครับแล้วก็ให้มีความมั่นใจในตัวเองนะครับแล้วก็เพื่อที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตซึ่งแต่ละคนมันก็จะมีการประสบความสำเร็จที่ในรูปแบบที่แตกต่างกันนะครับมี3คำที่เขาเน้นย้ำก็คือในเรื่องของ confidence proud แล้วก็ achieve นะครับก็จะเป็น3คำที่สุดท้ายมาสะท้อนมอตโต้ในส่วนของ I am me ตรงนี้ครับโอเค Sarah thank you Thank you. So let me tell you a little bit about the academic programs that we have on offer at Harrogate Ladies College. So Thai pupils are welcome to join us in all years from year 7 all the way through to year 12. We have a 2-year A-level program for the older pupils that are joining us. So they would be between the ages of 16 and 18 years roughly. We have GCSE programs and we have a 1-year GCSE and a standard 2-year GCSE program. So the 2-year GCSE program would normally be for pupils between the ages of 14 and 16. But we do also have a 1-year GCSE program, which is available for girls who would be joining us in year 11, so normally aged about 15. It's a good introduction to studying A-levels with us. And students would do a smaller number of GCSE subjects. So instead of doing 10 GCSEs that they might do in 2 years, they would do maybe 5 GCSEs. They attend the standard year 11 classes, so they're fully integrated with all of the rest of our school. It's not a separate pathway, which sometimes happens in some schools, but it really helps to prepare the girls and leads them into the 2-year A-level program. So that is an option. Thai pupils are also very welcome to join us for short stay programs, and sometimes we have younger pupils who join us maybe for 1 or 2 terms or even for a year, sometimes for a few weeks as an immersion program to try out and find out what life is like in a UK boarding school, and then some of those girls will stay on and some will maybe come back when they're a little bit older, but that's a little bit about our academic programs that we offer. You may talk about the results first, and then I will summarize in one time. Okay. In terms of our exam results, we're really, really proud of the girls and the exam results that they achieve. The last couple of years have been very challenging. COVID has presented all sorts of challenges for girls, not just in our school, but around the world in their studies, and there's been lots of disruption. But we've been really, really proud of the results that the girls have got. And those results that they achieved enabled them to access some fantastic university degree courses. The majority of our pupils, 72% last year, go on to the top Russell Group universities in the UK,
but all of our pupils have really excellent levels of support in terms of the university application process. And we also have specific university application support programs for those applying for Oxbridge, for medicine, and for veterinary science as well. So lots of support in there. You won't find us, and I think it's important to say that you won't find us right at the top of the academic league tables for UK boarding schools. Those schools that are very much at the top of the league tables are schools that are very highly selective and only select and admit pupils that are already A grade students typically. We're very proud of the fact that we will accept pupils of different academic abilities, not just A grade students. And it's important to us not just the results that the pupils get, but the progress that they make. And we're really delighted that we are within the top 5% of schools in the UK for grade improvement. So that means, for example, that if a student joins us and maybe they join us as a B grade student, they will typically add 1 grade to their final grade scores in each subject that they study. So that B grade student will typically leave us as an A grade student, or a student that joins us as a C grade student will leave us as a B grade student. And I think that progress is really important and something that is really worth looking at when you're considering a school, because it's the progress that pupils make that is important to share with you. Yes, right. For your grade improvement, in other words, they may say like kind of value added school, is that correct? Yes, yes. So value added is what we are in the top 5% of. Yes. Yes. All right. Thank you. Let me summarize it. สำหรับโปรแกรมนะครับที่ทางโรงเรียนนะครับนำเสนอนะครับก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กนักเรียนต่างชาติสามารถเข้าเรียนได้ตั้งแต่เดือน7นะครับอยู่ boarding house จนถึงเดือน13เลยโดยที่ชั้นปีที่เขาหลักสูตรนะครับที่นำเสนอปกติก็จะเป็น GCSE นะครับ2 ปี A Level 2 ปีครับแต่ที่นี่ก็จะมีหลักสูตรพิเศษด้วยก็คือ One Year Thai GCSE หรือว่า Pre A Level นะครับก็สำหรับเด็กที่จบม.3 นะครับแล้วก็อยากที่จะไปเรียนเพราะว่า GCSE เนี่ยเขาเรียน2 ปีเนาะแต่ว่าด้วยอายุน้องเนี่ยจะเรียนแค่ปีเดียวเพราะฉะนั้นที่นี่ก็จะมีหลักสูตรเพื่อรองรับตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งเป็นหลักสูตรที่คนไทยนิยมไปเรียนกันครับนอกจากนั้นเนี่ยสำหรับน้องๆคนไทยที่อยากที่จะไปเรียนระยะสั้นอาจจะไปลองเรียนเทอมนึง2 เทอม 3 เทอมก็สามารถที่จะไปได้ด้วยเช่นกันรวมถึงถ้าสมมุติมีเวลาแล้วโรงเรียนยังมีที่ก็อาจจะไปประมาณสัก2 ถึง 4 อาทิตย์ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับการผลลัพธ์ของการเรียนนะครับนอกจากเรื่องโลเคชั่นที่ยอดเยี่ยมมากๆแล้วนะครับโรงเรียนยังมีผลลัพธ์ทางการเรียนที่ถือว่าใช้ได้เลยถือว่าดีเลยนะครับอย่างปีล่าสุดในปี 2021 เนี่ยคะแนนของ A Level A Star ที่ A ได้ถึง 69% ซึ่งถือว่าสูงพอสมควรเลยนะครับเมื่อเทียบกับโรงเรียนที่เป็นไม่ได้ select ไม่ได้เป็น highly selective นะครับแล้วก็ในส่วนของ GCSE เนี่ยได้คะแนนประมาณ A นะประมาณ62% 9-7 นะครับซึ่งถือว่าสูงจริงนะครับแล้วก็เขามีเกริ่นว่าในเรื่องของการเข้ามหาวิทยาลัยนักเรียน 72% สามารถได้รับออฟเฟอร์จากมหาวิทยาลัยในกลุ่ม Russell Group นะครับซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศอังกฤษนะครับรวมถึงมีนักเรียนที่เข้า Oxford Cambridge แล้วก็เข้าในส่วนของ Medicine พวกเวชพวกสัตวแพทย์อะไรพวกนี้ได้หลายคนเหมือนกันนะครับนั่นจริงๆทางด้านวิชาการของโรงเรียนเนี่ยถือว่าดีมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เขาเนี่ยรับเด็กเป็น less selective หมายความว่าเขาไม่ได้แบบคัดแต่เด็กเกรด A เข้าไปเรียนแต่เขาอาจจะรับเด็กเกรด C บวก D บวกหรือ B เนี่ยเข้าไปเรียนเพื่อที่จะเพิ่ม value added ให้กับเด็กตอนจบเนี่ยเด็กจะได้คะแนนเพิ่มขึ้นซึ่งเขามีการวัดกันแล้วทำให้โรงเรียนนี้เป็น1 ใน 5% นะครับที่ถือว่าเป็น top value added school ในประเทศอังกฤษเลยทีเดียวครับฉะนั้นค่อนข้างตอบโจทย์เลยเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคุณซาร่าจะมีอะไรพรีเซนต์ต่อในเรื่องของโดยเฉพาะในเรื่องของการใช้ชีวิตที่อังกฤษในโรงเรียนนะครับ Sarah please move on Thank you.
So let's have a look at boarding houses. So boarding for our international pupils and international parents is obviously really important. We're not just a school for your daughters. We are the place that they will live as well. We have 4 boarding houses. The boarding houses have mixed ages in the boarding houses. And the pupils of the same nationalities are mixed across different boarding houses. We currently have 26 different nationalities in school, and we're incredibly proud of the diversity of our school community. These are some photographs of our boarding houses, and these are some more photographs of the boarding houses. All of our boarding houses were originally family homes, and I think that they still feel like family homes today. Each of the boarding houses has a house mistress and an assistant house mistress that live in the house with the girls. They're there all the time, and they're really important people, not just for the girls but also for parents. So if you as a parent have spoken to your daughter and you're a little bit worried about her, maybe she doesn't sound quite right today, the house mistress, that's the person that you can get in touch with and ask them to go and see your daughter and just check in on her and check if she's okay. So they're a really important person for you to communicate with, as well as for the girls themselves. All of the houses, I say, have different age groups in them. Some of the girls then feel like little sisters, some are more like big sisters, but it's a really family atmosphere. And most of our boarding houses have pet dogs as well. So again, it just helps with that feeling of being in a family. And the girls will help to look after the dogs and take them for a walk and things like that. So the boarding community is really important to us. We were had a review by the Good Schools Guide, and you can see on this slide that they described they visit lots of schools all across the UK, and they described ours as the warmest boarding atmosphere they've come across, which we were really proud of. For one thing, how many maximum number of the beds in the boarding house? So most of the bedrooms will be twin rooms, so 2 people sharing a room. Some of the older girls, when they're in year 13, most of those girls will have a single room to themselves. And the younger girls, if they join us in year 7, they might share a room with 3 or 4 bedrooms. 3 or 4 beds. So they're not huge bedrooms. They're quite nice sort of size, but we don't want actually the girls to be on their own, particularly the younger girls when they arrive. We want them to be sharing a bedroom with somebody, because that's part of the experience, and we don't want them to be on their own. We're very focused on integration within the school. So girls of the same nationality won't share a bedroom together. So a girl from Thailand, for example, might share a room with someone from the UK and someone from Spain. And then they'll have to speak English, because that's the only way they'll be able to communicate with each other. So we're very focused on integration of different nationalities to form one community. That's really important to us. One thing that the parents normally ask is about the British borders. You have the British borders as well, because sometimes some schools have only international rates, and during the weekend there will be just international students left. So we do have some British borders. The majority of our borders are international. About 20% of our borders are from the UK, and the rest, about 80% of our borders are international. During the week, when the girls come across to school, so they leave their boarding houses in the morning and they come across to school for their breakfast, the girls stay in school with all of the day pupils all through the day. They're not in some schools, boarding pupils will go back to their boarding houses at lunchtime and things like that and hang out all together. Our school community stays as one community throughout the day until the end of the day, when the day pupils go back to their homes. That's when the boarding pupils will go back to their homes as well. So we think that integration is really important. We also carry that integration through to the classrooms. So all of the lessons will have a seating plan, and again, a Thai girl won't be
sitting next to another Thai girl in the classroom because we don't want them to speak English. We want them to speak English and not speak Thai to each other. So we do have, I think, place a great focus on integration. And I often talk to parents and say, don't just ask about the number of pupils, ask about how the school integrates. A school might just have 2 international Thai pupils, but if they live in the same house, share a bedroom, sit next to each other in class all day, they're not going to have that experience. So I think it's about how the school integrates that's really important. Thanks, Sarah. Let me summarize. One thing, because you mentioned that you have 4 boarding houses and they all mixed by the ages anyway. And how can you separate the students? I mean, for example, you have Miss A, and then how do you know that Miss A will go to house A, house B, or house C? So we do actually, one of the houses actually we do, although I said that they're all mixed, one of the houses is for year 13 only. So that is actually almost like a stepping stone towards university. So they have a little bit more independence in there. In the other 3 houses, we will look at the nationality mix in each house to make sure that it's balanced. And we also look at the ages of the pupils. So girls will share a bedroom with girls that are a similar age to them. So we arrange them like that, but we do have flexibility to make it the right sort of mix. So we don't have fixed rules as to how they're allocated, but we work very individually with who the pupils are, who they might be best sharing a room with. That's both age-wise and nationality. So we have quite a lot of flexibility to make it work. We're not rigid like some schools say this boarding house is just for this age or for this nationality. So it gives us a lot of flexibility. That's why you get the very good feedback from the good school guide, because you do care about matching the environment in the boarding house. Alright. สำหรับโรงเรียนนะครับอีกจุดหนึ่งในการเลือกโรงเรียนที่สำคัญก็คือเรื่องของการอยู่ boarding house นะครับสำหรับที่ Harrogate Ladies เนี่ย boarding house ก็มี4บ่อนะครับมี4บ้านนะครับโดยบ้านหนึ่งเนี่ยถูก dedicate ให้เป็นในส่วนของเด็กมาyear 13คือปีสุดท้ายนะครับเพื่อที่จะเตรียมในการที่จะเข้าสู่มหาวิทยาลัยขณะที่อีก3บ้านเนี่ยทางโรงเรียน Harrogate เนี่ยเขาไม่ได้แบ่งเด็กตามสมมุติว่าบ้านหนึ่งเป็นอายุ10 ขวบ 12 ขวบไม่ใช่นะแต่1บ้านเนี่ยจะมีเด็กทุกๆอายุเลยนะครับ3บ้านเท่าๆกันเขาจะพยายามบาลานซ์เพื่อให้เด็กได้รู้จักการอยู่ร่วมกันครับแล้วรวมถึงของการจัดบ้านจัดอะไรต่างๆเหล่านี้เขาก็จะมีวิธีการจัดไม่ว่าจะเป็นการบาลานซ์ nationality เรื่อง age เรื่องอะไรอย่างเงี้ยและทำให้เขาให้ความสำคัญกับตรงนี้มากๆนะและทำให้เขาได้รับการจัดอันดับโดย Good School Guide ให้เป็น the warmest boarding atmosphere ก็คือเป็นโรงเรียนที่มี boarding house นะครับที่มีความอบอุ่นนะมากที่สุดนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเขาบอกว่าในโรงเรียนเนี่ยก็จะมี British Borders ด้วยประมาณ 20% นักเรียนต่างชาติเนี่ยจะ 80%ผมจะชี้ตรงนี้อย่างหนึ่งครับเนื่องจากโรงเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนที่อยู่ใน Town School การที่มี British Borders เนี่ยประมาณ 20% ผมถือว่าโอเคนะเพราะว่าส่วนใหญ่นักเรียนก็จะไปกลับเนาะเพราะว่าอยู่ในโรงเรียนที่เป็นเมืองนะครับนั่นถือว่าเป็นสัดส่วนที่ดีมากโอเค and Sarah, one thing that I forgot to ask is that do your school have the Saturday classes as well, or what are they going to do during the weekends? Oh, you're going to talk, I think. Shall I do that? Yeah. So yes, to answer your question, at the weekends we don't have Saturday school or weekend school, but we do on a Saturday morning have a homework for a few hours on a Saturday morning. So the girls will normally come into school, do their homework for a couple of hours, and then they have the rest of the weekends free.
So the weekends are really important to us. We're not a school that where lots of pupils go home at the weekend, and there are schools in the UK where you will find that lots of pupils maybe only board during the week, and therefore the boarding houses at the weekend can be very empty and very quiet. The vast majority of our boarders are full boarders, so the weekends are really important to us. We have a full programme of activities that take place every weekend, and some of the activities will take place in the evenings as well during the week. But every weekend there is a programme of activities. They might be social activities, so a trip to the cinema, trip to a restaurant. We have activities that are more active activities. So this photograph here actually is a roller skating disco that the girls have been to. They do things like trampolining, climbing. We have beautiful countryside around the school, so they might go out into the countryside to go hiking or to the beach. There's a photograph here of a trip to the beach. We also have trips to other parts of the UK, so that the girls don't just get to see Harrogate, but they get to see other parts of the UK. So they might have a weekend trip to London or to Edinburgh. We've been to Chester. One of the favourites the girls often like to go to is the Harry Potter experience near London. So lots of different activities going on. We also have for longer trips, these don't take place just at the weekend, but we do have longer trips to other parts of Europe. So this picture here is a ski trip which went to Italy. We have trips to France, to Germany, to Spain. We've got a geography trip that goes to Iceland. We've got an art trip that goes to Italy. So lots of opportunities for the girls to see other parts of Europe as well as the UK while they're studying with us. And on top of all of the weekend activities, we also have, during the week, we have over 50 different clubs that the girls can join and participate in. So that might be everything from sports activities, from drama, music, art, and academic programs as well, or academic extension clubs that they can join as well. So lots going on. Part of the experience is what happens outside of the classroom as well as what happens inside of the classroom, definitely. สำหรับโรงเรียน Harrogate นะครับก็เป็นโรงเรียนที่ไม่ได้มีการเรียนการสอนวันเสาร์นะครับบางโรงเรียนเนี่ยช่วงเช้าจะมีการเรียนการสอนนะแต่สำหรับโรงเรียนนี้เนี่ยวันเสาร์เช้าเนี่ยจะเป็นช่วงของเวลาการทำกันบ้านนะครับในส่วนของเสาร์บ่ายแล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยก็จะออกเป็นแนว lazy day นะก็จะแบบชิลนะรวมถึงโรงเรียนก็อาจจะมีการจัดทริปมีการจัดกิจกรรมบ้างน้องก็ไปใส่อินเอาว่าอยากจะไปที่ไหนบ้างนะครับโดยกิจกรรมของเขาเนี่ยจะมีทั้งในช่วงของวีคเอนด์แล้วก็ในตอนเย็นของวันธรรมดาด้วยนะครับก็กิจกรรมก็ทั่วไปครับโบว์ลิ่งซีนีมาหรืออะไรพวกนี้ต่างๆเหล่านี้นะครับอย่างไรก็ตามเขาก็จะมีจัดทริปให้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ลอนดอนเชสเตอร์ดินเบอร์รวมถึงเป็นทริปพวก Harry Potter Studio Tour อะไรเงี้ยซึ่งน้องๆก็สามารถที่จะ sign in ไปเพื่อเข้าร่วมโปรแกรมได้นะครับรวมถึงบางวิชาก็อาจจะมี field trip นะครับไปที่ยุโรปไม่ว่าจะเป็นที่อิตาลีสเปนหรือฝรั่งเศสก็ตามนะครับน้องๆก็สามารถที่จะเข้าร่วมได้เช่นกันนะครับโอเคแล้วที่สำคัญนะครับนักเรียนส่วนใหญ่ของโรงเรียนเนี่ยจะเป็น full boarders นั่นหมายความว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยน้องๆก็จะไม่ได้เหงามากไม่ได้เหลือนักเรียนอยู่หน่อยเดียวนะครับโรงเรียนเนี้ยส่วนใหญ่นักเรียนเป็น full boarders ทำให้มีความมีไดนามิกอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดาหรือวันเสาร์อาทิตย์ก็ตามครับ Yes Sarah please move on So finally, really, the last thing I wanted to just talk to you a little bit about is wellness and well-being. And I know that for parents, when you're sending your daughter away from Thailand to the other side of the world, that you'll want to know that they are safe and well, and what happens, who's going to look after their well-being. We have a fabulous dedicated wellness centre. It is a little bit different, I think, from the wellness centres that you might find at some schools. We do have qualified nurses who are based in the wellness centre all the time, so they are there if the girls have any medical needs. But our wellness centre is about much more than that. It's not just a place that you go if you feel ill. I would describe it as a place that you go to learn how to stay well, and that's really important to us.
through the Wellness Centre, we help the pupils to develop strategies to look after their physical but also their mental well-being. And I think we've all seen during the pandemic how challenging life can be and how much we need to look after not just our physical well-being but also our mental well-being. So through the Wellness Centre, the girls can access a whole range of activities that are designed to help them, as I say, to develop strategies to look after themselves. So we have things like meditation classes, yoga classes. There are counsellors that are on hand there to help the girls if they need to talk to people. And we also have talks that are available to them. So they might be things like the importance of nutrition. So learning about what to eat is really important as a young person, particularly when they're away from parents. You know, we'll do our best to make sure that they eat healthily, but actually we have talks about the importance of that. Things like the importance of sleep and also things like the responsible use of social media and the impact that can have on mental well-being. So we have an all-round well-being program that is there to support the pupils, and I think that that's something that is not just important to the pupils, but I think is also important to parents to know that we're looking after and thinking about their physical and also their mental well-being while they're studying with us. Thank you so much. Okay, let me summarize a little bit. So, เกี่ยวกับ before going to summarize, I think because you're talking about the wellness and you asked about the COVID situation, how you can handle it. I mean, just in case the student may get the positive result. Do you separate them or you bubble them or which kind, please? Yes. So we've had lots. Obviously, you know, we've been living with COVID for quite a while now. So we're very well practiced in our procedures. But yes, essentially in the boarding houses we have separate areas where if we have a pupil that tests positive, then they will be moved to a separate area of the boarding house. They're very well looked after. It's obviously you know, no one wants to be isolated, but we do what we can to support them. All of their food is brought to them in their room. They have lessons that are zoomed directly into them, but we also have social activities, so they're also able to interact. They might have like quizzes or, you know, competitions via Zoom just to try and keep their morale up as well. But yes, very organized, very well practiced, and able to support the pupils, and very happy if a parent wants to sort of talk through all of those details in you know, go through that in more detail. But yeah, very well practiced as to how we care for people. ทางโรงเรียนก็มี wellness center ที่เขาอยากที่จะพูดถึงนะครับในส่วนของ wellness center เนี่ยส่วนใหญ่โรงเรียนทั่วไปก็จะเป็นห้องพยาบาลนะครับซึ่งจริงๆที่นี่ก็ถือว่ามีห้องพยาบาลที่ค่อนข้างอย่างที่เห็นในภาพก็ถือว่าโมเดิร์นมากๆเลยครับแต่ว่าห้องพยาบาลที่นี่มันไม่ใช่แค่ห้องพยาบาลนะมันไม่ใช่แค่ wellness center สำหรับที่แบบคนป่วยมาอะไรเงี้ยแต่จะเป็นลักษณะของการให้มีเรื่องของการเรียนรู้ด้วยนะครับว่าการอยู่อย่างมีอย่างที่สุขภาพแบบให้มันดีๆจะเป็นยังไงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ nutrition เรื่องของสารอาหารเรื่องของการกินรวมถึงเรื่องของ mental ก็คือเรื่องของการทำmeditation ต่างๆเหล่านี้นะครับรวมถึงการมีการเรียนการสอนในส่วนของโยคะด้วยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะเขา utilize facility ได้ดีพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ผมถามเขาในเรื่องของการจัดการโควิดนะครับทางโรงเรียนก็จะมีในส่วนของมีห้องที่แยกออกไปนะครับถ้าเด็กเกิดติดโควิดซึ่งอยู่ใน boarding house นั่นแหละแล้วก็ในช่วงที่น้องติดโควิดเนี่ยเขาก็จะมีการเรียนการสอนให้ผ่าน Zoom ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็จะมีกิจกรรมอะไรต่างๆที่ทำให้น้องไม่เครียดจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถือว่าทาง Harrogate ก็พูดเองนะว่าเขาผ่านมาพอสมควรแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดการต่างๆเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยไม่ต้องกังวลนะครับ right Sarah anything else No, that was. I hope that I've shared some helpful information today, and you know, I just wanted to thank everyone again for joining me, and Seth to you for very kindly translating my words into Thai. So, but no, other than that, I think that's all I was going to share today. So I'll stop sharing. Sarah, we have got a few questions about the. Do you still have space for September intake?
We do. We're very happy to talk to any families for September because we have that flexibility in the boarding houses that we were talking about earlier. That means that where we've got some beds, it's easier for us to flex them around. So yes, very happy to talk to anybody who's still looking for a place for September. Right. And normally for Thai parents, they may require or they may want to get the scholarships. Do you have any scholarships offering for Thai parents or students? We're very happy to consider Thai students for scholarships. We will look at that on an individual basis. And we're looking for pupils who will contribute something to the school. So, but yes, very happy to have those conversations. So one thing, apart from academic or wellness center or activities, do you have kind of co-curriculum activities, kind of like horse riding or ballet or music, that kind of things as well in the school? So we have lots of different activities that the girls can take part in. So as I said earlier, we have over 50 different clubs and societies that the girls can join every week. We have lots of music activities. We have a fabulous school choir who are one of the top school choirs in the UK. The choir have sung in cathedrals all around the world. So they've sung in Barcelona Cathedral, in Prague Cathedral. They've been to Venice. Fantastic choir, and international pupils are very welcome to join that choir, and it's a fabulous thing to be part of. We have orchestra, we have string ensembles, wind ensembles, brass ensembles, so lots of musical activity to take part in. Drama is very strong as well. We have lots of drama activities taking place within school. From a sports perspective, wide range of sports that the girls can take part in, swimming, tennis, badminton, we have athletics, we then have team sports such as netball, rounders, lacrosse, which might not be necessarily quite so familiar to some Thai students, but lots of activities. Horse riding we offer for older girls as a sports lesson activity, so they can on their sports afternoon they can go to the local riding stables, and they can also go to the local we have a gym, academy and spa that's just nearby us, so they can go to that, and they can also do those on the weekends as well. And dance, again, we don't have dance classes in school, but we have a very excellent local dance school that some of our girls attend to do ballet and things like that. Because I would like to, because apart from the boarding house, the location, the school itself, I think the co-curriculum activities are really important for Thai issues the school as well. Right, thank you. สำหรับในตอนนี้นะครับผมได้ถามคุณซาร่าว่ายังมีที่อยู่ไหมนะครับคุณซาร่าจริงๆทุกโรงเรียนนะถึงจะไม่ค่อยมีที่นะแต่ถ้าบอกว่ามีเด็กใครจะไปส่วนใหญ่เขาก็จะพยายามหาที่ให้นะครับโดยเฉพาะฮาโรเกตเนี่ยเขามีประสบการณ์ที่ดีกับน้องผู้หญิงไทยนะครับเด็กๆก็เพราะฉะนั้นเขาก็ยังมีที่อยู่สำหรับเด็กไทยครับแล้วก็ในส่วนของทุนการศึกษาเนี่ยก็มีให้ด้วยนะครับแต่ก็จะดูเป็น individual case ดูเป็น case by case โดยเฉพาะถ้าน้องๆคนไหนมีความสามารถทางด้านวิชาการหรือว่าโปรไฟล์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเช่นกีฬาหรือว่าเคยแข่งขันอะไรมาลองสมัครดูได้นะครับแล้วก็สำหรับกิจกรรมนะครับเนื่องจากคุณซาร่าอาจจะไม่ได้พูดถึงเยอะนะเพราะมีอะไรต้องพูดเยอะภายใน1 ชั่วโมงตรงนี้นะครับผมก็เลยถามเขานะครับจริงๆโรงเรียนมีทั้งในส่วนของมิวสิกมีทั้งไฟร์ซึ่งเป็นโรงเรียนท็อปเลยนะครับทางด้านไฟร์เนี่ยแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นออร์เคสตราดราม่าเรื่องมิวสิกยังมีพร้อมในส่วนของกีฬาก็มีพร้อมเช่นกันอย่างที่เห็นก็รู้สึกจะมี You have a swimming pool in the school as well. Yes, we do. Right. Yes. Yeah. มันก็มีสระว่ายน้ำนะครับมีเทนนิสมีรวมถึงมี horse riding ด้วยถ้าสมมติน้องคนไหนอยากเรียนครับก็เขาจะมี local horse riding club นะครับที่สามารถที่จะไปจอยได้ด้วยครับ Sarah, I think we spent so much time, but it's pretty informative. I think in an hour. It's so fast that we have talked to each other for an hour. But Sarah, may I ask one last question? What do you think about Thai students from your perspective?
The Thai students that we have and that we've had in the past have been fantastic members of our school community, incredibly well-respected members of the school community. Last year, we have joint head girls, so we have 2 head girls each year so that they can share and support each other. And last year, one of our head girls was from Thailand, from Bangkok. And I think that just sort of probably, describes to you how valued those our Thai pupils are within our school community. Very good at getting involved in the activities that are taking place and very well supported. But yes, Thai students are very well respected within our school community. How many Thai have for next year? How many Thai students have you got for next year? For next year, we have 2 Thai students at the moment. Thank you. สำหรับสุดท้ายนะครับก็ผมถามเพราะว่ามองยังไงกับนักเรียนไทยซึ่งจริงบอกได้เลยว่าทุกโรงเรียนต้องการนักเรียนไทยนะครับแล้วก็เรื่องของวิชาการก็ดีนะครับ respect ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของกิจกรรมต่างๆอย่างปีที่แล้วก็ Head Girls ของโรงเรียน Harrogate นะครับ1 ใน 2ก็จะเป็นนักเรียนไทยด้วยนะครับแต่ว่าจำนวนนักเรียนไทยที่โรงเรียนในขณะหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้มากเกินไปนะครับอย่างปีหน้าก็มีนักเรียนไทยแค่2 คนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆถ้าใครสนใจนะครับแล้วก็อยากได้โรงเรียนที่ดีวิชาการดีโลเคชั่นดีมีทุนการศึกษาให้เพอร์เฟคทุกอย่างยังไงลองติดต่อมาที่เจนได้นะครับเพื่อที่จะลองสอบเข้าที่ Harrogate Ladies College ครับ So thank you so much for your time today. It's really appreciate for us for your kind support. Oh, thank you very much. It's been a real pleasure, and thank you to everyone who's joined us today. Have a nice day. Take care. วันถัดไปนะครับจะเป็นวันที่3 มีนานะครับในวันพฤหัสนี้นะครับตอน 5:30 น.เราจะมาคุยกันในหัวข้อของโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนที่คนไทยรู้จักกันดีนะครับจะเป็นลักษณะของเป็น international school นะครับว่าทำไม international school มีความนิยมสำหรับเด็กไทยนอกเหนือจาก traditional boarding school อย่าง Harrogate ครับแล้วก็หัวข้อที่เราจะมาดูกันในเรื่องของความแตกต่างหลักสูตร A-level กับ foundation น้องที่อยากไปเรียนม.ปลายที่อังกฤษนะครับเรียน foundation ดีกว่าไหมหรือเรียน A-level ดีกว่าครับแล้วก็เรามาดูกันว่าทำไม Cass College ถึงสามารถเตรียมเด็กต่างชาติได้เข้ามหาวิทยาลัยดังๆได้ไม่ว่าจะเป็น Oxford Cambridge หรือว่าเป็น Top 5 Universities รวมถึงมี Medical Program ด้วยนะครับในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรามาพบกันครับสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะครับแล้วก็น้องๆที่รับชมกันก็เดี๋ยวคราวหน้าเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ